Fot mazé Kuran loi hañder guzori. Ó Allah, hañder guzori. Bukot mazé Kuran loi hañder guzori. Hoçé gel goi futtu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak tamam musolmanore, Eidor salam. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanor Eidor nomazore kobul ata gorok, amin. Tamam musolmanor kurbanire Allah pake kobul ata gorok, amin ya rabbal alamin. Tamam musolmanor goltire Allah pake maf ata gorok, amin ya rabbal alamin. Zedún haji ól haj goitto giyé Allah pakor pak zagat mare, Allah pakor pak górot mare, Allah pake fottí haji ólor hajore Allah pake kobul ata formok, amin. Haj ibare zoriya banai hár sal Allah pake haj gori faribálla toufik dok. Hósusan añára zedún bái inde zai no fari, Allah pake añárare zai faribálla torof foida rakí, Allah pake añárare yó Allah pakor pak zagat mare foóñsi faribálla kobul ata gorok, toufik enayet formok, amin ya rabbal alamin. Zedún nofoliya ibadot, sodka háir goijjé fottí ezzonor ibadotore, sodka háirore Allah pake kobul gorí lok, amin. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hádem, onorar muúntu 378 nombor par loiyóre cumar óilam. Kuccú Eidor salam kalam goríyum, onorare kuccú hál háli hoiyum. Toi mor hozorot ól, Allah taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók, yián añár dilottí dua. Ar añár viewer ókkolore Allah pake hár woktot mare sabet kadomor uore tái faribálla toufik dok, amin. Mor hozorot ól, añí onorare aziya hotá hoiyum de, duniyat mare onora añára sirif Borma, oinno decót mare sirif Eid banadde no, Eid aziya duniyat mare 2 billion foijjonto, 2.0 billion, 2 billion, 2 kuthi maincé aziya tamam duniyat mare, junub, cimal, uttor, doin, fouk, fosim, hár zagat kurbani gorér aziya 2 billion musolmane. Eid celebrate endilla mane ki Eidul Adha, Allah pakor mane ki musolmanor uore, ummoti muslimar uore, Allah subhanahu wa taala Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummotor uore hósusan especially kurbanore wajib gorí diyé, zatti mane ki rokom asé 1 tula borabor, ek thikolor uore zatti rokom asé, ibar uore wajib, yáto zomaiya thiañ asé, ibar uore wajib. Allah pake héntu bútorottí fottí ezzone goríbálla kucíc goijjé kurbanore, lekin Allah pake uitarare kobul goijjé, zarare Allah pake toufik diyé. Zara gorí no fare, tarare Allah pake gorí faribálla next iyasot mare Allah pake toufik enayet formok, amin. Mor hozorot ól, ehón añí onorare hotá hoiyum de, kurbani yián aziya añára sirif hokkán decót mare gorí de hén tare no, yián sára duniyat mare 2 kuthi musolmane kurbani gore. Ofis, héndilla court, héndilla jiyel, mane ki oinno oinno koyit ókkolor thaim furai giyé goi, 1 mac, 2 mac, 6 mac, hén foijjonto dóri riha gorí di fela, Islamic country ókkolor mare saza maf gorí di fela, héndilla mane ki koroza maf gorí di fela, beca beci ciz ókkol asé. Yián óilde sunnot Ibrahim alaihissalamor ekkán sunnot. Allah pake emtahán goijjé de, inor cánor mare tuáñra beggúne hoi fari. Aziya kurbani yián, aziya Allah subhanahu wa taala 4000 bosóror agotí Hozorot Ibrahim alaihissalamore zehón kófot mare barbar barbar dahár, hoçé Filistinot mare. Barbar barbar zehón Allah subhanahu wa taala kóf dahár, lasot mare nizor fuare loi, Ismail alaihissalamore loi bade Mokkat mare zaiyóre ki goijjé? Nizor fuare zoba goríbálla buliyóre rowana óiye. Yián mare onora hoi faro, háji ókkole sine, hósusan háj goitto zade woktot, zibá niki cóitanore fattór mare, durottí táiyere. Ibá óilde cóitanore fattór kiyólla mare de, aziya 4000 bosóror agotí Hozorot Ibrahim alaihissalame nizor beta Hozorot Ismail alaihissalamore zehón loi zar, Céitane tin gulá diyóre rukíbillá bout saiyíl, kucíc gorí saiyíl, lekin kamiyabi no. Yíanot mare sunnotor etobare céitanore fattór mare tamam háji óle. Toi zai bade héçe kurbani diyé, kurbani donor sáte sáte Allah subhanahu wa taala test goijjé, imtihan goijjé, imtihanot mare fas óiye, fas ónor sáte sáte Allah pake dumba jonnotottú aniyóre jisimore loi fela bái. Toi sirif yían onoráre hoi deháito mone hoódde yían Hozorot Ibrahim alaihissalamor ekkán sunnot. Aziya tamam ummoti muslima Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummotor uore kiyamot foijjontolla wajib gorí di. Toi kurbani yían to aiccé de húnti añára hoi fari yá. Ar kurban to beggúne gorír, Allaye zaré toufik diyé. Toi mar hozorot ól, kurban aziya onorá añára Bangladecót mare óite duniyar kuna kuna Allah pake añáráre to hábar, alhamdulillah. Hái no faredde beca beci asé. Kurbanore tin hissá Hozorot Ibrahim alaihissalamore kiliyar gorí Allah pake hoi diyé, ek hissá nizollá, arek hissá rictadarollá, arek hissá nizor gorib guruba miskin siñor ókkolollá. Lekin añára zodi sóiyi mutabik zodi kurbani zodi no gorí de óile, tin hissá zodi góror bútore dhúka félai de óile, añárar kurbani muk borabor mala maribó Allah taala. Kurban khususan únor uore zine bosóror matá hátot mare ekbar gusto lok fa, eddur cókti nai, ehón Bormat mariyó 60-70 házar thiañ óigiyé 1 kilo gusto, añárar thaimot mare 2200 thiañ accíl de. Ehón 60-70 házar hoóde foicár kimot yó hótom óigiyé goi zaga inot. Aziya kúla oinno oinno dec ókkolot mare kurbani gorí farer, onorá hoi faro né hodún zagat mare kurbani gorí no farer. Afrikat mare, héndilla Sudanot mare, héndilla mane ki Yaman, en en hodún zaga asé, farmer saidot, zaga inot, héndilla mane ki Bormat, Arkanot Rohingya ókkol, Kashmiror en hodún zaga asé, zinot mare kurban gorí no fare. Indiyat mare en hodún zaga asé, zinot mare ban gorí diyé kurbanore. Mar báin ól, aziya hodún mozlum, héndilla beggúnottú boro boro mozlum óiye de Filistin edde Gaza. Zine fottí din kurbani der nizor zanore, mar báin ól. Aziya tarár kurban hoçé? Allah pake añáráre to Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre aziya añáráre kurbani goríbilla muka diyé, alhamdulillah. Yían no buzí indi ki mar hozorot ól, fottí zone gusto egín háibar agotí, Idor nomaz foribar agotí, e mozlum ínollá ze ze zagat mare aziya nosol kuci gorér, ítarallá duat mare yad goríyun, Allar hañsé at least dua óile goríyun. Zaráre foicá horí diyé, tará foicá horí loiyóre zettaran fare ettaran modot goríyun, tarár embassy through. Aziya Arkanor zobinot mare asé de Rohingya ókkol, zin niki Butidongot, Mongdot, oinno oinno zagat, uggúa guru ehón, gelda bosór mare 20 lak thiañ guru, ehón 50-60 lak thiañ. Ar communication nai, manúic zogazog gorí no fare, tará guru keéngorí aníbo ar guru besibo keéngorí? Tarár kurban hoçé giyé goi? Allah taala endilla imtihan hono musolmanor sáte no gorók, amin. Mar hozorot ól, ítalla e koumore pegam diyún, ar kurban, utarar kurban kobul no goríbo, zine niki cúd loiyóre, manúic ókkolore cúd diyóre cúd lo foicá zomaiyé, hítar kurbanire Allah pake kobul no goríbo. Lak lak kurbani gorók goite, yáto 200, 300, 1000, 2000, lak foijjonto guru dók goi, hítar kurbani Allah kobul no goríbo. Allah hefazot gorók añáráre. Dui lombor mare, héndilla hárami foicá, zulum goríyore, bol daháiyore, takot daháiyore, zútha hoi hoi besa kina goríyore foicá ókkol zoma. 5 thikka malore són háiyore 15 thiañ hoi bese. Héndilla mane ki thori nori falda maroiya, héndilla mane kathar maroiya, zedúkun mane thori nori gorí foicá hama, ítarar foicár kurbani yó Allah kobul no goríbo. Tesara nombor, uite ricuwat kur, ze niki ricuwat lo, ítar kurbani yó Allah kobul no goríbo. Allah taala añáráre cisínottú hefazot gorók, amin. Buzíyore, yáto no buzíyore goijjí ecók ham, Allah taala añáráre maf gorók, cámottí Allar hañsé kúlus toba goríyun mar báin ól, Allah maf goróiya. Toi yárfore mar hozorot ól, ehón añára hotá hoiyúm de khususan, aziya musolman ókkol duniyat mare beggúne kúci gorér, kúci manar, celebrate gorér. Kurbanor main meaning duiyan tinnan hotá hoiyúm añí onoráre. Aziya guñça 12 macot mare ek din, ek bosórot 12 mac, añár háyator zindigit mare, añár zindigit, añár adot huwá nai kurbani di faijjí, añár burai adot ki ki asé, añí nomaz no fori de cis yián, nomaz fore de cis yián loire convert gorí faijjí né, kurbani di faijjí né yiánot. Ar añár mone no hoódde malikor torof zaibílla, yián añí kurbani di faijjí né malikor torof zaibílla. Misá hotátte añí kurbani di faijjí né, misá hotáre rukíbílla. Añí mane ki héndilla cúd diyattí mane ki rukíbílla añí kurbani di faijjí né. Zulum gora, ricuwat diya, jehes lo, héndilla mane ki beçiyaindottí jehes lo, héndilla beçir uore zulum gora, fuziyaindor uore zulum gora, Gorib goribar uore zulum gora, cisí nai kurbani di faijjí né. Yíanor main motolob, kurbanir motolob óilde yían bosóror matá hátor mazé ek din aibó, bosór íba háyator zindigit mazé añttí de tuáñttí 12 mac foijjonto hótom ói giyé de mar báiyain ól. Wapes kurbani aibó, lekin háyat zibá giyói íba wapes no aibó báiyain ól. Ítalla añáre añí ki ki cisore kurbani di faijjí? Añár háyator zindigit mazé añár malikor opposite cis huánore añí kurbani di faijjí, cis yían osol óilde main kurbani. Mar báiyain ól, sirif goru zoron, sól zoron, iín loiyóre háon, luçu fiça loi hái luçon no, mar hozorot ól. Main mossus añár háyator, añár nofsore añí mane ki ho thaim foijjonto mari faijjí, añár nofsor opposite añí soli faijjí né náki no fari, ki ki cis kurbani di no di, yían óilde main kurbani mar hozorot ól. Toi ahéri hotá onorare hoiyum, Allah taala zarare kurbani goríbilla toufik diyé, tarare Allah pake hár woktot mazé kurbani goríbilla toufik douk. Sirif bosóror matá hátor mazé ekbar no gorib goribare yad gorón. 12 macot Allah pake tuáñre 12 mac hamodoni diyé, tuáñr income bála, tuáñr hamodoni bála, tuñí ki goró? Mozlumor uore ki goró? Hóroca goró, zobin walar uore tuñí hóroca goró, asman walaye tuáñre ki goríbo? Yíanor mazé 10 guna modot goríbo. Tamam kainator malikor hátor mazé tamam cis. Ar zara gorí no fare, tarare Allah pake aidde bosóror mazé gorí faribilla toufik douk, yían dua goríyum. Zara mane no buzí golti ókkol goijjí, iín mazé Allah taala maf ata gorok, amin. Aidde bosóror Romzanor edde kurbanore Allah pake tamam musolmanore nosib gorok, amin. Tamam musolmanore toiyari goríbilla toufik douk, amin. Mar hozorot ól, aziya ekkán beci perecanir hotá yían, yían óilde ki, tamam duniyar musolman aziya kiyé ek din, kiyé dui din, kiyé tin din. Aziya kiyé roibare banaiyé Id, kiyé cómbare banaiyé, kiyé mongolbare banaiyé. Aziya duniyar kuna kunat mazé musolman firkabandi boni giyé goi, musolman zehón za gottí siri zar goi, musolmanore ze fate attack gorer, ze fate cikar gorer. Mar báiyain ól, Allah hefazot gorok, aziya añára Id gán yó fúañti banai no farir, tamam 2 billion musolmane, kurban gán yó 2 billion musolmane fúañti banai no farir. Allah buzíbilla toufik douk, musolmanore hedayat ata gorok, amin. Ahéri onorare ekkán eén kimti jinis diyum, ziyán onora ziyánottí beca beci faida tuli fariba, yían óilde ki, mar hozorot ól, onorattí zodi zorurot fura gorí no faror, góror hajot, zerfuare cádi di no faror, fuain mane coitani gorer, fuainde bafmar hotá no dórer, tuáñr hocome mane ki tuáñr hók adai no gorer, yáto tuáñr biçiye tuáñr mane ki formadari no gorer, yáto tuáñr mane ki koroja beci ói giyé goi, yáto tuáñttí guzara goron muckil ói giyé goi, beci muckil ói giyé de óile tuáñra añára ekkán amol onorare añí dahái diyum, ziyán mazé onora goró, incállah faida faiba. Kuccú gorán no foribó onorattí, sirif onorare añí ekkán aguti gótona hoi dahái, ahérit mazé amol yían hoi diyum. Amol yían loiyóre bazaiya de hísabe. Héndilla uggúa mane ki mozdur, zibáye niki business goittó, tejariya, toi tejari goittó de woktot mazé fucá hori beggún furai giyé goi íbar. Héndilla mane ki uggúa báiye tejari báiye 4000 tiañ foijjonto derom udár loiyé, business or mazé lagaiyé, íin yó furai giyé goi. Zibáttu udár loiyé íba barbar aiyóre fusár goré, añár tiañ hoótte diba, toi en goitté goitté íte añáttu nái, añí hointó diyum, toi íte mane ki moddima goijjé kothot mazé. Toi kothot mazé fúnani soli bethá mazé íte zaiyóre cúmar óiye, ítare notice diyé tui ai, eçé tolla moddima goijjé, toi zibáye moddima goijjé, zibáttu udár loiyé, íba yó fúañti giyé, zai baze kothor judge e fusár gorédde, tui ítattú tiañ 4000 tiañ loiyós, toi tiañ igín dibar tottú honó giya asé né, rokom asé né, ar toré thaim hodin don foribó hoó. Íte hoódde judge sáb, añáttu hoóde kuccú nái, diyum keéngorí, añáttu to héddur rokom nái. Tái to aziya hoóde añí di no félaitam né. Toi íbar hók tottú to don foribó, no dodde óile toré ziyólor mazé dhali di félaiyum. Te hétonor mazé íte hoódde mane ki judge sáb, añáre mane ki ekkán asara cómot do, ek din anik cómot do, añár gór ganar mazé añáttu duwa gura gura bacca asé, añár biçi ó asé, añí tarare ekkán zaiyóre tosolli diba ze yáto tarar mane ki baki bondobos gín gorí de, añí wapes aiccúm, tuáñre aidda háliya háziri diyum. Te hétonor mazé hoódde yíanor mazé gofá hon no óibo, tolla witness hon bonibó, hétonor mazé íte hoódde, eçé to eçé hone gofá bonibó, hone zamin loibó añálla, añí to almost beggúnottú loibó, íte ki korza, añáttu to ar dibar to honó cókti nái. Lekin añí wada di fariyum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor wasita loiyóre, añárar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor wasita loi añí tuáñre wada gorír, añí wapes aiccúm de yían. Toi judge sábe lasot mazé hotá yíanore accept goijjé nobir wasita zehón diyé. Toi giyé goi, zai goi baade góror mazé biçire beggún buzá daháiye, buzá dahái baade biçire hoódde kuccú hána tána aní di fuaindólla, añí ziyólot mazé fori zaiyum goi. Toi tuáñrattú muckil ói zaibo, biçiye hoódde na, osubida nái, tuáñrattú honó sinta gorá no foribó, fuaingúnore kuccú hána banai hábai diyé, raite gúm zaba diyé. Beça biçi duní zon dindar, uzu bana baade, mosola fari, janamaz loi baade, pray mat ot mazé boi duní zone rait bór Allah pakor ibadot gorér, zikir gorér, durud foóñsar Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor. Kiyólla nobi korim sallallahu alaihi wasallamor wasita diyé duwa, ze nobi agar zodi, yíanor proof ki, agar zodi añí zodi no aiyí de óile wapes court ot mazé aidda háliya Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu añí cehara yián dahái no fariyum, añáre dóriyore jahannamot foóñsai dibo, añí mane ki bewafa goijjí de yiánolla, wada hélaf goijjí de yiánolla. Toi yiánolla bóliyore Jasil Asomare mainné, thík asé, za hoiyore hoódde, same to same beçi loiyore beça loi rait bór dourot foóñsar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé. Toi beça beci hóran ói giyói, hísafe gúm fori giyói, gúmot mara, kúabot mara Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aiccé, salam diyé, te salam kalam ónor fore hoódde folanar górot mare za, zaga dahái diyé, zaga yiánot mare zaiyore doroza baijjás, añí hoi, ó hoic tore thiañ 4500 thiañ dibillai. Te héddur mare kúab giyói, kúab zaiba de íte toratori uiththé, uçí baade fojoror nomaz fori jomator sáte, yar fore te ziyán gór daháiye Rosul sallallahu alaihi wasallame gór yiánot giyé. Zaiba de gór yiánot mare dostok diyé, dorwaza kúille, uggúa mane ki Allar bonda nili aiccé, toi salam diyé, hoi de háiye ibare mamala yián, endilla endilla Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añár kúabot mare aiccé, añáre tuáñr górot aito hoiyé, tuáñr górot endilla thiañr bunda asé, hénti 4500 thiañ añáre dito hoiyé. Te íte hotá Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de hotá loiyore, tar hotá loi mil hádde hísafe íte zaiyore, kúci ói yiánot mare zaiyore, 4500 zagat mare 8000 Allah pake añí gunagaror mane ki, añí gunagaror hédmotolla kobul goijjí, yiánot mare cúkuriya gorí te 8000 thiañ 4500 zagat mare ítara 8000 diyé, 4500 tore hádiya dir, 4500 koroja di félaiye. Toi íte mane ki yar fore kourtot mare mane aziya faisala óibo de hísafe kourtot mare foóñiccé goi, endilla mane ki joj sábore hoódde, ibá lo hoódde tuñí, añí mane ítar rokom liyai ni, ítar rokom tuñí hádiyar torfore kobul gorí lo, ítare di félo. Ar kissú wafes loi félo. Hétona taajjub ói giyói goi. Tarfore ítare fusár gorédde, tora tu ki, jose hoódde tuñí faiyót keéngorí ore acanok. Íte hoi de háiye kahani beggún Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore rait bór dourot foóñsaiyi. Añára dunúzone dourot foóñsaiyi, kúabot mare endilla endilla mamala. Zibá koroja far, zibáye kis goijjé, moddima goijjé, ibáyo foóñiccé goi, mojlisot mare, kourtot mare. Toi ibáyo aiyóre hoódde, joj sáb, añí hoódde 4500 thiañ gín maf gorí di, bái ibáre, kiyólla maf gorí dó tui acanok, hoódde añár hañsé aiyór goda háliya, kúabot mare, jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aiccé, añí baade añáre kúabot mare hoiyé, hoódde tui maf gorí de, mane ki añár ummotore, toi yiánot mare tollai mane ki behétorin enam táibo hoiyére, toi añí maf gorí di jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotá mutabik, ar íte tar zoriya Allah pakor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore kúabot dekí yiánot mare añí Allah pakor cúkuriya gorí, ar bái ibáre cúkuriya gorí, tarfore te 4500 thiañ gín, yar fore te uitar 4500, ítar gatte aró 4500 nilai diyé, 8000, manúic uba 8000, 16,000, háli háte uggúa thiañ no accíl, 5-4 ana no accíl, górot mare hondilla muckilatot, Durud Córifor borkot, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ebbare short way durud sallallahu alaihi wa sallam. Onotte zibá niki behétor, one durud beci beci foriba, onor hár ekkán muckilat ziyóre zerf zamai di no faror, yáto biyaram, yáto musibot, perecani, tuáñr bibi tuáñr formadari no gorer, yáto tuáñr fuain tuáñr formadari no gorer, tuñí durud beci beci foóñso. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hañsé durud foóñso beci beci. Ziyánor mare tuáñre Allah taala boro boro mane ki ajor ókkol duniyat yó dibo, ahératot yó dibo, tuáñr mosolla ókkol hól gorí fariba. Aijja íte mane ki Rosul sallallahu alaihi wasallamore wasata donor zoriya 16,000 dinar loiyóre wafes górot mare aiccé, bibire hoódde aiyó, dunúzone ki goijjé, mosolla façe bisai Allah pakor cúkuriya gorer hañder. Mar báiyain ól, durud córifor power onorare hoi diyum, onora agar zodi cis inottú zodi faida hásil goitto mone hoór, duniyabi hono hotat mare onora faida no faiba, hóbora hóbori in fúni fariba de, sadaron na perecani gorí fariba de, inor mare na faida na luksan. Lekin sunnotor etebare hóbora hóbori rakó, lekin zinottú tuñí faida hásil gorí fariba, in óilde igin. Aijja añárar zubanor mare durud hoçé aijja, durud foribilla dó añárattú cómo hoçé asé. Mar báiyain ól, ítalla Allah taala añárare durudore beci beci foriyóre nizor mosola ókkolore hól gorí faribilla toufik douk. Amin. Te onorar bái Shobbir Ahmod, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.